Hola a todos, hoy estamos en el camping de Besa. El de Besa Garden, Camping Playamonte. Estamos en Navarrés, aquí en Valencia. Camping La Alquería en Gandía. Camping Les Barraquetes. Estamos aquí en Marín de Barraquetes, muy cerca de Sueca. Camping Internacional Aranjuez, en la Comunidad de Madrid. Camping Correr. Estamos aquí en Pinedo, al lado del Saler. Camping Altomira, en la provincia de Castellón. Camping Barbarossa. Camping Barbarossa de Corinto. Estamos aquí al norte de Sagunto. Camping que es de Benidorm. Se llama Benisol. Camping Puzol. En el Camping Puzol Playa. Estamos aquí en Valencia. Camping Mediterráneo de Chilches, en Castellón. Camping Naranjos de Castellón. Sí, estamos en Moncofa. El área de Posaplaya. Camping San Vicente. Está en Seraco. Camping Valencia Sandalla. Sueca. Este camping está a unos 5 minutos andando el pueblo, Marín de Barraquetes. A 15 minutos en coche estamos en Cullera, estamos muy cerca. Y tiene una playa muy cerquita, que es Marín de Barraquetes, de muy buena calidad, que está a unos 15 minutos andando. Es un camping muy sencillo, pero tiene todo lo básico. Buena sombra en verano, una piscina que está muy guay. Y vamos a enseñarlo, ¿no? Tú, juguetón. Un camping de montaña súper chulo. Es gigantesco. Sí, el camping es muy grande, tiene piscina, tiene de todo. La piscina es acero. Ahora lo vamos a enseñar por dentro, todo lo que tiene un supermercado y todo. ¿Estáis preparados? ¿Nos acompañáis? ¿Sí? Venga.
un camping que pertenece al grupo La Marina. Es un camping resort enorme, tiene un montón de actividades, cosas para hacer, para divertirse. Está rodeado por el río Tajo, está muy bonito. Y espero que os guste. ¿Cómo vas a preparar? ¿Sí? Sí. Espera, Nacho, que las letras se ven mal. Espera, vamos a girarlas. 1, 2 y giramos. Bueno, vamos a enseñar primero el camping, ¿no? Venga, adentro del camping. Es uno de los campings que elige la gente cuando quiere ver el centro de Valencia. Y vamos a enseñarlo, Nacho. Sí.
Es un camping de segunda categoría, pero es una de esas joyitas que no es de con toboganes, todo eso no, eso no. Si quieres ver algo con toboganes, este no, pero este es una joya muy bonita, que si quieres en plan tranqui con los niños, playita, pegado a la playa y disfrutarlo, de verdad que este camping es muy bonito para disfrutarlo y para pasar unos días tranquilitos aquí. Nacho, ¿qué hacemos? Lo enseñamos. Uno de nuestros camping favoritos. Estamos aquí cerquita de la playa, en un camping que nos encanta y queremos enseñar a vosotros cómo son las instalaciones, a ver qué os parece. Tenemos a nuestro invitado especial, a Héctor. Mira, aquí está, mira qué guapo, mira, mira qué carita, mira qué carita, mira qué carita. ¿Estáis preparados para ver este camping? Os lo vamos a enseñar, todas las instalaciones, ¿vale? Es un camping que nos gusta mucho y os lo vamos a enseñar. Bueno, lo va a enseñar nuestro amiguete Juanan, que ha estado con nosotros allí. Y nada, esperemos que os guste el vídeo. Nacho, ¿qué? ¿Empezamos? Sí.
Este camping está muy cerca de la playa, está a unos 300 metros, está muy cerca de Valencia también. Tiene muy buenas comunicaciones, la verdad. Es un camping muy sencillo, muy aseado y os lo vamos a enseñar, ¿no, Nacho? Sí. Sí. Es un área donde puedes aparcar con la caravana, con la autocaravana. Prácticamente no hay servicios, pero bueno, aparcas, te vienes aquí, a esta playa, de aquí, y estás especial. Sí. ¿Lo enseñamos, Nacho? Sí. Es un camping sencillo, con piscina, tiene un poco de todo. La verdad es que está bastante bien de precio, es un camping bastante económico. La playa la tenemos, mira, viendo por ahí, mira, al fondo está la playa, que son 5 minutitos andando, pues ahí está la playa. Y está bastante bien, a nosotros nos gusta. ¿Vamos a enseñarlo? Sí. Venga. ¿Y esto qué es? ¿Es Héctor? Héctor está en todas partes, también estás aquí en Los Naranjos, nano. Está en todos lados este chaval, nano. ¿Y vienes con nosotros a enseñarlo? Venga, pues Héctor también se viene.
¿Seraco dónde está? Pues muy sencillo, aquí, entre Gandía y Cullera, en medio, Seraco. Es un camping muy sencillo, con acceso directo a la playa, y el atractivo que tiene pues es eso, el atractivo es el acceso directo a la playa y el restaurante arrocería, que es una pasada, vamos, también es bastante económico. Es un camping de montaña, es un camping muy sencillo, pero nos encanta, o sea, la verdad es que está muy bien. Vamos a enseñarlo porque ¿por qué se llama Playa Monte? Porque estamos en el monte y tiene como una playita con bandera azul, que lo vamos a enseñar ahora, una playita en el monte, o sea, increíble. ¿Estamos preparados, Nacho? Sí. Hemos venido tras la reforma, habíamos estado aquí hace unos 4 años y hemos dicho, bueno, hay opiniones buenas y malas del camping después de la reforma, y hemos querido venir nosotros a ver qué tal está, o sea, a ver si es verdad que está tan mal, hay cosas que están bien, no sé. Nosotros vamos a enseñarlo, por si queréis venir por aquí a haceros una idea, y totalmente neutral, o sea, nosotros no pretendemos nada porque no nos pagan por esto. Ojalá, no, Nacho, quiero pagar una pasta por esto.
Estamos aquí en Valencia, estamos muy cerca de la capital. Es uno de los campings favoritos por la zona para el tema de familias porque hay muchas cosas para hacer. Para niños es una pasada, hay de todo, la verdad. Nacho, ¿qué te parece si lo enseñamos? Sí. Venga.